mu ntumbero yo gukoresha neza amatongo ya leta no gutorera umuti amatati y'amatongo yibonekeza muri zone Maramvya, ubushikiranganji bujejwe amatongo n'ubujejwe intwaro yo hagati mu gihugu bwaratunganije hamwe igikorwa co kumenya amatongo ya leta ari mu Maramvya. Ubwo bushikiranganji bubiri bwarabandanije igikorwa kugira ngo bumenye abari muri ayo matongo no kugira ngo butorere inyishu irama amatati ashobora kuvuka. Ubwo bushikiranganji rero bwarashizeho umugwi ukaba warujejwe gutohoza ngo umenye abaronse amatongo biciye mu mategeko n'abayagiyemwo batabifitiye uburenganzira. Two kwibutsa ko aho mu Maramvya hagizwe n'amatongo ari hagati y'amabarabara ya 12, 13, 14, 15 na 16. Itozwa ryakozwe kw'ibarabara rimwe rimwe ryose be no kw'itongo rimwe rimwe ryose. Ico gikorwa giheze ivyatowe n'uwo mugwi nibi bikurikira: hagati y'ibarabara rya 12 n'irya 13 habonetse amatongo 378 yose akaba ari ayihagiwe. Hagati y'ibarabara rya 13 n'irya 14 uwo mugwi wasanze hari amatongo 208, indwi akaba arayo yatanzwe hakurikijwe amategeko, 201 akaba arayihagiwe. Hagati y'ibarabara rya 14 n'irya 15 habonetse amatongo 2049, ayatanzwe hakurikijwe amategeko akaba ari 607, ayihagiwe akaba ari 432, ayangana na 10 akaba yahawe abantu benshi. 655 nayo ari ku gice kitatunganijwe na leta akaba arayihagiwe. Muri Buterere, igice co mu gisagara ca Bujumbura, amatongo 583 niyo yabonetse, muri ayo 16 akaba yatanzwe hisunzwe amategeko, 567 nayo akaba yarihagiwe. Ku karere gategerezwa gukingirwa ku matongo 29 hari, 3 niyo yatanzwe hisunzwe amategeko, 26 nayo yarihagiwe. Uwo mugwi waranashikirije ivyokorwa mu ntumbero yo gutorera umuti ivyo bibazo. Inama shikiranganje imaze guca hirya no hino ico kibazo n'ibishikirizwa n'uwo mugwi, yarashimye igikorwa cakozwe kuko ico cegeranyo kiratanga umuco ukwiye kuri ayo matongo yo mu Maramvya. Yashikirije ibi bikurikira: kumenyesha abo vyega bose uko ibintu vyifashe, guhagarika ibikorwa vyose vyo kubaka ku matongo arimwo amatati, gufata ingingo zose zibereye ku nyubakwa zishobora kubangamira bene gihugu nk'izubatswe munsi y'insinga zitwara umuyaga nkuba, kugarukana iki kibazo mu nama shikiranganji abico kibazo cega bose bamaze kubimenyeshwa kugira ngo ingingo za nyuma ntabanduka zifatwe.